Lectio Isaiae profete, indiebus ilis, locutus est Dominus ad acas dicens, petetibis in iuma Domino Deo tuo, in profundum infernis ive in excelsum supra. Et dixit acas, non petam et non tentabo Dominum. Et dixit, audite ergo domus David, num quid parum vobis est molestos esse hominibus, quia molesti estis et Deo meo. Propter hoc David Dominus ipse vobis signum. Ecce Virgo concipiet et pariet filium, et vocabitur nomen eius Emmanuel. Butyrum et Melcom edet uccia reprobare malum, et eligere bonum. Dominus vobiscum, et cum spiritu tuo, sequentia sancti evangelii, secundum Lucam. Gloria tibi, Domine. In illo tempore, missus est angelus Gabriela Deo in civitatem Galilei, cui nomen Nazaret, ad virginem desponsatam viro, cui nomen erat Iosef de domo David, et nomen virginis Maria. Et ingressus angelus ad eam dixit, Ave gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus. Quae cum audisse turbata est in sermoneius, et cogitabat qualis esset ista salutatio. Et ait angelus ei, ne timeas Maria, invenisti enim gratiam apud Deum, ecce concipies in utero et paries filium, et vocabis nomen eius Iesum. Hic erit magnus et filius altissimi vocabitur, et David ili Dominus Deus edem David patris eius, et regnabit in domo Iacob in aeternum, et regni eius non erit finis. Dixit autem Maria ad angelum, Uomo do fiet istud quoniam virum non cognosco. Et respondens angelus dixit ei, Spiritus Sanctus superveniet in te, et virtus altissimi obumbrabit tibi. Ideoque et quod nascetur ex te sanctum, vocabitur filius Dei. Et esce Elisabet cognata tua, et ipsa concepit filium in senectute sua. Et hic mensis sextus est illi, quae vocatur sterilis, quia non erit impossibile apud Deum omne verbum. Dixit autem Maria, ecce ancilla Domini, fiat mihi secundum verbum tuum.